biso ya lelo. Tunajua kishina chetu kia leo. Ezalaki déjà publié et prié. Kinesha kutangazwa depuis zamani. Et Dieu va se manifester par rapport à sa parole. Mungu atajitukuza kupitia neno lake. Amen. Amina. Nous croyons en notre Dieu. Tunaaminia kwa Mungu wetu. Et nous savons tous que Dieu peut faire encore plus que par rapport à ce que nous pensons. Amina. Tunawazia tena kusema Mungu anaweza tena kutenda kupita bila shetu kunawazia. Gloire au Seigneur. Utukufu kwa Bwana. Yaona sengi nzambe na nga pambola yo. Ndio kwa maana naomba Mungu wangu akubariki. Abakiselo ebele. Akongezee bia mingi. Siko remaka ki ezanga ki ezate nzambe abakisa lisusu ebele. Amina. Fashilo leo nasema panakosa pana kitu, Mungu aongeze tena bia mingi. Loboko na ye yango ya. Mkono yake ya uwezo. Emoni sama kati na yo. Yonekane ndani ya maisha yako. Tika lokumu kembo pe masanjoli ezonge pa na ye. Acha sifa, utukufu na shukrani bimurudiririe. Merci et que Dieu soit loué. Amina. Asante na Mungu atukuzwe. Des ténèbres à la lumière. Kutoka muungiza kuingia munuru. Il y a que Dieu qui peut nous changer, nous ramener à la lumière. Mpaka Mungu ndiye anaweza kutubadilisha kutupeleka kunuru. Et sans Dieu, na bila Mungu nous ne pouvons rien faire. Atustaweza kintu. Amen. Amina. Amen. Amina. Et sans Dieu, na bila Mungu nous sommes foutus. Ko tubule. Mais avec Dieu, lakini pamoja na Mungu nous ferons de grandes choses. Tutatenda maneno makubwa. Amen. Amina. Et c'est lui qui avait commencé tout. Ni yeye alianza vyote. Il est alpha et oméga. Hanakuya mwanzo tena mwisho. Et soka bandili kambo akendaka nango tina suka. Na kama naza mambo anaendaka nayo mpaka mwisho. Amen. Amina. Soki nzamba alobili kamoko pona yo. Kama Mungu asema mambo moya juu yako. Ata bato basali, ata ba bloquer, ata ba gérer suka nango fo eko kisama. Amina. Ata bantu banafanya namna kani, ata banashimamisha banaka bizuizo mwisho yayo nafapa kile mambo itimizike. Tika nzamba kokisa asala makama minene na vina yo. Amina. Acha Mungu atimize, atende maneno makubwa maisha yako. Makambo nyonso nzamba alobaki pona tina na yo. Mambo yote ile Mungu alisema kwa ajili yako. Ebanda kokisa malelo et cela au nom de leo katika jina la Yesu. Amen. Amina. Oya lobaka nde salimaka. Bile anasemaka ndio binafashikaka. Po nyonso etosaka ye. Ndio byote ni byake. Po ye nde asali yango. Byote yeye ndio alifanya abyo. Amen. Amina. Que Dieu vous bénisse. Mungu amibariki. Totangi na Genèse chapitre 1er. Nasoma Mwanzo sura ya kwanza. Verset 2 à 4. Mstari wa 2 mpaka 4. Genèse, chapitre 1er, du premier verset au 4e, nous lisons au nom puissant de Jésus. Amen. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. Kumwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. La terre était informe vide. Bulongo bukukwena na mwenendo yabo. Il y avait de ténèbres à la surface de l'abîme. Palikuya ngize enesha kubuzunguruka. Et l'esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Na roho ya Mungu ilianza kuzunguluka yulu ya maji. Dieu dit Mungu anasema que la lumière soit. Nuru ikuyeko. Et la lumière fut. Na nuru ikakuyako. Dieu vit que la lumière était bonne. Na Mungu anaona kusema nuru ilikuwa mzuri. Et Dieu sépara la lumière d'avec le ténèbre. Na Mungu akakabula nuru na giza. Amen. Tobeteli Yesu mboko makasi. Pikie Yesu mikono ya nguvu. Prenez place. Mkale. Amen. Amina. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. Kumwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Et la terre était informe et vide. Na dunia haikukuye na mwenendo yayo. Hapakukwe kintu pa dunia. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. Na parikuya tu ningiza. Et l'esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Na roho ya Mungu ilianza tu kuzunguka yulu ya mai. Amen. Amina. Watu musuba lobi mkolo moko te bamona ki nzamba créer mai.
Na batu bene banasema kuna siku ile baliona sema Mungu aliumba mai. Mais quand Dieu créa la terre, Na wakati ile Mungu aliumba bulongo. babi mabele ezalaki na terre ezalaki na forme te, ezalaki compliqué. Asema dunia haikukwe na mwenendo, haikukua tana namuna. Alors, Nayo l'esprit de Dieu roho ya Mungu ezalaki kotambola likolo ya mai. ilianza tu kuzunguluka yulu ya mai. Mai ezalaka likolo ya nini? Mai nekalaka yulu ya nini? Eza en l'air. Iko mumpepo. Eza na terre. Iko njo pa bulongo. Donc, quand Dieu créa la terre, Wakati Mungu aliumba bulongo, il a commencé à créer toutes choses. anaanza kumba bintu vyote. Et l'eau aussi était là quand il a créé la terre. Na pale na mai ilikuwa hapo wakati aliumba bulongo. Amen. Amina. Oui, Dieu a créé la terre et l'eau se retrouva sur la terre. Mungu aliumba bulongo na mai ilikala ni pa bulongo. Et après, Na kisha Dieu vit qu'il y avait des ténèbres Mungu aliona sema kulikuwa ngiza partout. fashi yote. Mabele otozo vivre, hein? Bulongo butu kunaishi. Nzambende akelia. Mungu njo aliumba bo. La terre n'appartient pas au diable. Bulongo haina bwa shetani. La terre appartient à Dieu. Bulongo ni bwa Mungu. Ce sont des propriétés de Dieu lui-même. Ni binakuya bya Mungu ye mwenyewe. Autant que tozo nyata yango, Wakati tukune bufinyanga, tozo nyata gloire ya Nzambe o ya keli pona biso. tunafinyanga utukufu ya Mungu ila aliumba juu yetu. Donc mabele oyo, Bulongo ubu, biso toza na droit na yango. sisi tunakuwa na haki yabo. Po tozali be héritier Sababu tuko du grand roi. tuko batambulizi ba mfalme munene. Oyo biso tokoloba na mabele, Bile she tutasema papa dunia. mabele ekosala yango. Na bulongo butatimiza. Na ningo mibeta na yo moko maboko Napenda makasi. ulipigie kwanza mikono. Que Dieu soit loué. Mungu apewe sifa. Toko kotala na psaume de David 115, Naweza kuangalia mzaburi verset 16. Mais je n'ai pas dit qu'on puisse lire. aba siseme Je tusome. voulais seulement vous expliquer. Napenda paka kufafanusha. Bon, soit on peut lire, hein? Tu peux aller. Allez-y, Bab. Psaume de David, 115. Psaume de David, le 115e, Verset 16e couplet. le 115e chapitre, le 16e couplet, nous lisons au nom puissant de Jésus. Amen. Gloire au Seigneur. Les cieux sont les cieux de l'Éternel, Mbingu inakuwa mbingu ya wa milele, mais lakini il a donné la terre au Fils de l'homme. hanapatia Seigneur. batoto Amen. ya bantu bulongo. Amen. Amina. Les cieux Mbingu. appartiennent à qui? À l'Éternel. Mbingu inakuwa ya wa milele, Mais la terre ici que nous lakini vivons, ubu bulongo ubu il a donné ça à nous. anetupatia boshie. Comment yosala bilanga biloko ezobota te? Namuna kani huku nafa mashamba bintu abiote mzuri. Po vandi na yo. Unekala na we kimya. Pe ba yibisio kero mona mfumo yo po okay. Jopa na kwambia kone mfumo Ule kama fulani na na kuya tu onenda. na mashamba yako utaona vile itakuwa. Ukomona ndenge kobima. Ni bongo. Eza lokuta. Tangu yo mwana Nzambe onyati quelque part. Wakati wa mtoto wa Mungu nafinyaka fashi fulani. Il faut ba sorcier balela. Inafai baloji bariye. Le même jour lali, Shiku tu moya ilo na lala. il faut yoka komba na butu. Inafai ushike bukomvi bushiku. Okoti nesika Unengia pafashi na butu lalite. bushiku wa ulale. C'est ça. Njo vile. Parce que Sababu okoti na terrain ya bato. unengia mukambi ya bantu. Yo memi lumière. Wona leta nuru. Siko faut ba bundisa lumière. Inafai bakombanishe Po nuru. bango ba mesana na molili. Jombo banazobelea ngiza. Siko tango yo okoti Wakati wewe unaingia omemi lumière. unaleta Il nuru. faut ba bundisa yo. Inafai bakukombanishe. Gloire au Seigneur. Utukufu kwa C'est Bwana. pourquoi on a bato belé. Ndio kwa maana tunaona bantu ba mingi
Ou bien mutumo akoti na ndako na yo alali mbala liboso. Wala mtu mmoja anaingia mnyumba yako analala mara kwanza. Il faut se mesurer. Inafaa ajipime. Amen. Amina. Eh baona koti. Asema ajua sema bali banani bazaliawa. Ni banani bale beko hapa. Yokanise ubundisa makana vi pamba. Unajua sio unakombanishwa kama maisha bule. Tena uzobundisa parce que na iloko moko kati. Uko nakombanishwa sababu kuna kitu fulani ndani mwako. Siko tozana temps oyo. Sasa tuko wakati ile. To comprendre pourquoi tozo vivre. Tuelewe juu ya nini tuko naishi. Ceux qui tozo vivre. Na kama tuko naishi. Tozo vivre na force nini? Tuko naishi na nguvu kani? Amen. Amina. OK. Sawa. Lecteur, si tu peux être là, s'il vous plaît. Oui, Dieu avait vu les ténèbres à la surface de la terre, de l'abîme. Genèse. Oui. Maintenant 3. Dieu dit que la lumière soit. Mungu akasema nuru ikuyeko. Et que la lumière fit. Na nuru ikakuyako. Est-ce que Dieu avait bousculé la lumière pour que ça soit là? Eti Mungu alisukuma nuru ndio ikuyeko? Hapana. Dieu a parlé, juste parlé. Mungu alisema kusema tu. Et les choses, ça s'est réalisé. Na bintu binatimizika. Amen. Amen. Est-ce que pendant tout ce temps que nous sommes en train de parler, eti wakati wote tukunenda na kusema, tu peux commencer à penser à quelque chose que Dieu avait déjà parlé mais ça ne se réalise pas. Unaweza kwanza kufikiria kitu fulani kile Mungu alisema lakini hakitimizike. Amen. Amina. Au moment où moi je parle, wakati mimi niko nasema, au moment où moi j'enseigne, wakati mimi niko nafundisha, ce temps-là, mwile wakati commencez déjà à réfléchir anza kufikiria sur quelque chose qui n'allait pas. Kama kitu fulani akiendeke, jusqu'à la fin, paka mwisho tu auras une solution. Utapata jibu. Yes. Amen. Amina. OK. Dieu a dit, Mungu anasema, Dieu dit que la lumière soit, asema nuri kuyeko, et la lumière fut. na nuri kakuyako. Allez-y, continuez. Dieu vit que la lumière était bonne. Mungu akaona sema nuri ilikuwa mzuri. Et Dieu sépara la lumière d'avec le Na ténèbre. Mungu akakabula nuru na giza. Amen. Amen. Que Dieu soit loué, que Dieu te bénisse. Amina. Dieu vit que la lumière était bonne. Mungu akaona kusema nuru ilikuwa mzuri. Ça a éclairé Inangaza. la présence de la lumière. Wapo wa nuru. Les choses étaient bonnes. Bintu bilikuwa bizuri. Amen. Amina. Alors quand il regarde du côté ténèbres, Na wakati aliangalia ngambo ya giza, hapana hapana hapana, c'était pas bon. habikuwa mzuri. Dieu a fait quoi? Il a séparé Mungu akafanya nini? Akakabula lumière et les ténèbres. nuru na giza. Amen. Amina. Ezana banzela mususu. Kuko manjia ingine Tuzotambwa na vie. tuko natembea, Ukutana na mutu moko na vie. nakutana na mtu moya hivi mwinchi. Mutu na kola kisayo ba bonne foi, za bien. Mtu wala anaanza kutambulisha roho mzuri, yeko mzuri. Mena kati na ye, Lakini ndani mwake biloko mabe tondi. bintu bibaye binayala. Azana ba pensée mauvais. Eko na mawazo paka ya mubaya. Amen. Amina. Un bon jour, Na siku mwa mzuri Dieu va mettre les mopanga. Mungu ataweka mpanga, Akokabula yo na ye. atakuachanisha weye naye. Batu mususu koko regretter na vie. Bantu beno naweza kwanza kuhuzunika maisha. Pourquoi il m'a quitté? Juu ya nini anenitoka? Non. Hapana. Il y a la lumière et les ténèbres Ko nuru na giza qui ne peuvent jamais marcher ensemble. Bila biwezi kamwe kutembea pamoja. Depuis le commencement, Tangu mwanzo Dieu avait déjà séparé Mungu alikuwa anesha la kuachanisha lumière et les ténèbres. nuru na giza. Et quand il voulait s'accrocher aux ténèbres, Wakati anapenda kuchofia Dieu va te kugiza, séparer avec les ténèbres. Mungu atakabulana na giza. Utaanza kuria Mungu wangu. Andolela zambe na gai. Ando komelanga ba je t'aime, je love Ah, tout alianza ça. kunyanjikia Il na est parti kupenda na kuamuru. qui va écrire encore pour moi. Sasa Surtout nani les femmes aiment, je tena. t'aime, je love, je te loue. Bana mke banapenda sana na kupenda na kupenda. Maintenant qui va encore écrire? Sasa nani ulatenyanjikia tena? Oya komakate wana. Ulichanjike Ndei ya kovana nayo kino seko na seko. ulatekala na we
milele. Amen. Amina. Nalonga na makambo nzambe. Nzambe abengi Abraham. Mungu Abengi Abraham. alimwita Ibrahimu. Va-t'en de ta patrie, tout ça, Toka quitter, manyumba yako, allez-y, toka te wende, montrer le pays, utakoneka ainsi nchi. de suite. Pia kufa paka vile alisema. Abraham na mawana ye, Ibrahimu na buluma bwake na motema ya mawa ya Saint-Esprit kotelaki ye, na roho ya buluma ya Roho Mtakatifu kumwingiliria, akamati lote, yaka anabeba tokende. Loti kuya twende. Na nzela, mindondo na ba problème Munjia sur mule problème. mambo juu ya mambo. Abraham abi non, Ibrahimu anasema pana, nzamba abengai. Mungu anenita. Mais depuis abengaki ngai, Tangu alinita, tosola lisuta, atusungumuze tena. ndire na kuma yenga yenga. Wala mimi naanza kuangaika. Alors frère ope azotianga mal à l'aise, Na huyu ndugu eko nenyekea mzozo. ne fait nanga zo créer toujours ba problème. Eko nitafutia paka mambo. Non non, il faut mettre fin à cette histoire. Hapana, nafanya yoke mwisho pa hii mambo. Bande ko ezanye loko mususu, Banduku kuku kitu kingine. soki eumeli ezo déranger, Kama kinakawa kikuna zuiza, il faut kokata yango. inafai kukikata. Quel que soit le prix. Ingawa bei. Amen. Amina. Faut que tu sois à l'aise. Nafai akwe mstare. Faut kokata yango. Nafai kukata. Qu'il plaît, qu'il neige, Bene basema bipande bishuke. nzete oyo Iyi muchi nazo pikolango. niko ne itukuna. Eza ba nzete mususu soko pikoli yango. Kuko mamichi ngine kama na itukuna. Soki ata racine muke etikali. Kama taka mjiji kaloko kanabaki. Ebote. Naota. Landela yango tina racine. Fuatiriria yo tipaka na Tosha. kumjiji uitosho itukune. Amen. Amina. Amen. Amina. Alors, Nayo. soki nangana lobelo kwa ngote natika nano. Niache tu ile mambo nilifia kusema. Omwe na vinde tozali awa. Naona maisha hivi tuko. Même na kati église. Atanda nya kanisa. Eza ba musuba za ko vivre na kati ya ténèbres. Vi na ye mobimbeza ténèbres. Kuko bantu bene beko naishi mugiza maisha yake yote mujima ni ngiza. Et azalaka jamais à l'aise. Na anekala kama stare. Soka ye na église. Kama nakuwa mkanisa. Aye peut-être kopema mwa muke. Anakuya tu kupumzika ako kaloko. Soka zongi. Akirudie. Ténèbres landie. Giza namfuata. Bato ba vivaka na ténèbres. Bantu wale banekalaka naishi mungiza. Oko salisa ndenge nyonso. Unaweza kumsaidia namuna yote. Des fois zo bana sepelisa ye. Mara zingine unasema mfurahishe. Peut-être boy ko sepelisa tabana na yo. Saa zingine unakatala kufurahisha hata batoto yako. On se concentrer on sepelisa nde mutu moko boy. Unajipaka ufurahishe tu mtu moya, mtu fulani. Mais mutu wana Lakini ule mtu akotikala jamais et jamais kondima yo. ashita kuichikaka hata mala moya. Ata bato baza koloba. Hata kama bantu beko nasema. Yo koloba na mutu mabe Boko vraiment. nasemeza mtu bibaya tu. Kana za tembo na ebi ninga salisi yo. Kumshuda mimi najua kusema ni kusaidia. Akoboya kaka. Atakatala paka. Akoluka kaka stis moko. Atatafuta paka na muna Pour que moya. akweisa kombo na yo. Atatafuta paka kitu fulani juu paka kuangusha Menazo vizuri msa moto vyako. moko lelo. Niko naambia mtu moya leo. Ato salisi mutu bazondima yo te. Hata kama unamsaidia mtu ashikuichike. Po basorisi bandimaka jamais bato. Juu baloja abechikake bantu. Tia miso no epai na Nzambe. Weka macho yako kwa Mungu. Nakopesa conseil moko. Nakupatia shauri moya. Collaborer na bato oyo balingaka yo. Anza kusikilizana na bantu wale beko na kupenda. Soko lobina forcer. Kama unapenda kazishe. Quand même pona sunga ye kaka na salisa ye. Nde oza kosa foncer vers ta mort. Nenda na kuingia mujimu. Amen. Amina. C'est pourquoi Ndio kwa maana lumière na ténèbres koki jamais cohabiter ensemble. Nuru na giza biwezi kuishi pamoja kamwe. Gloire au Seigneur. Utukufu kwa Bwana. Totangi na Jean chapitre 1er. Nasoma mu Yohana sura ya kwanza. Jean, Chapitre 1er, verset 1er jusqu'à 5. Jean le premier chapitre du premier verset au 5e, nous lisons au nom puissant de Jésus. Amen. Amen.
Au commencement était la parole. Mwanzo kulikuya neno. Et la parole était avec Dieu. Na neno ilikuya na Mungu. Et la parole était Dieu. Na neno ilikuya Mungu. Amen. Ok, tout ce que ça donne, tout ce que au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. Na neno ilikuwa na Mungu. Et la parole était Dieu. Na ile neno ilikuwa ni Mungu. Ce qui lelo kama leo ba ebisi ozali petit die okoboya to kondima. Bana kwambia sema kumuka Mungu kakaloko takatala wala utechika. Hein? Utaitika? OK. Tu ko ba problème ozana ngo yo en tant que Dieu. Pourquoi aussi sangote? Sasa mambo ile uko nayo wewe kama Mungu wa kiloko, jua nini auimalize? Hein? Pourquoi? Juu ya nini? Parce que kondima na yo ezali zéro. Sababu imani yako ni sifuru. Parce que ezali ki ata muke. Kama ilikuya kwa ata kiloko. Ndenge Jésus alobaki. Vile Yesu alisema. Ikoki kosala makambo ya minene. Inaweza kufanya mambo manene. Ozotala likambo munene na yango. Uko naangalia mambo bunene bwayo. Mais ozotala munene ya Nzambe. Lakini auangalie bunene bwa Mungu. Ah moto. Muntu. Au commencement était la parole. Mwanzo kulikuwa neno. Et la parole était avec Dieu. Na neno ilikuwa na Mungu. Et la parole était Dieu. Na neno ilikuwa Mungu. Au commencement, mwanzo Dieu Mungu a créé les cieux et la terre. Anaumba mbingu na dunia. Dieu Mungu a fait toutes choses. Anafanya mambo yote par sa parole. Kupitia neno lake. Bamichi mutoke binatoka ya ngazi ya hivi ya manga ya nani tusa binatoka ya mavoka maembe byote binatoka. Aina vile njo vile. Il a travaillé pendant 6 jours. Anatumika mashiku 6. Et le dernier jour, na siku ya 7, il a créé l'homme. Na siku ya mwisho akaumba mtu mwanadamu avec ses propres mains. Na mikono yake ye mwenyewe. Est-ce que tokoki ko se comprendre bien? Eti tunaweza kuelewana mzuri. Dieu a fait toutes choses avec sa parole. Mungu anafanya mambo yote kupitia neno lake. Mais à la fin de toutes choses, mwisho ya mambo yote, il a créé l'homme. Anaumba muntu avec ses propres mains. Na mikono yake. Il a créé. Anaumba. Il a fait les statues. Anafanya kile sanamu. Il a donné sa forme. Anipatia ali. Comme un bon potier. Sa vile ule mwenye kuleta ali mzuri kubintu. Amen. Amina. Il a décoré selon lui. Anapenda vile yanapenda. Parce que Dieu voulait sababu Mungu alipenda que l'homme soit comme Dieu. Mutu akuye sa Mungu. Et tout ce que lui il a créé puisse adorer l'homme. Biabudu muntu. Et l'homme va adorer Dieu. Na muntu atabudu yeye Mungu. Amen. Amina. Dieu a fait l'homme pour sa gloire. Mungu anafanya muntu juu ya utukufu wake. Il a vu que l'homme, s'il commence à créer d'abord l'homme, anaona sema kama nasa kuumba mbele muntu pendant 6000 ans, mumashiku 6000, l'homme il sera affamé. Muntu atakuwa na njala. On se comprend bien? Unaelewana mzuri? Dieu a commencé d'abord à préparer tout ce que l'homme peut l'utiliser. Mungu anaanza mbele kutayarisha bile mtu anaweza kutumikisha. Pour que l'homme soit dans la paix, dans l'abondance de tout. Akwe mustare, akuye mubitu bya mingi. Et l'homme était béni. Na mtu alibarikiwa. Parce qu'il avait tout. Sababu alikuwa na byote. Et à la fin, na kumwisho, Dieu a créé l'homme. Mungu akaumba muntu. La même parole neno moya ile qu'il avait parlé, prononcé. Muchi kwa pale. Nani kwa hivi? Hivi na hivi. Ikwe pale. Mkwe vile. Il a mélangé ça avec l'homme. Anebichanga muntu. Le même souffle là. Ile pumuzi. Il a soufflé ça sur l'homme. Anepumuzia muntu. Il a donné l'homme souffle qui venait d'où? De Dieu. Anampatia pumuzi ile litokea wapi? Kwa Mungu. Amen. Amina. Et
pour que l'homme na muntu puisse parler à l'eau. asemezee mai Que l'eau, ya kusema mai tu es là. Uko hapo. Sépare-toi, moi je voulais passer. katulukana mimi nafia kupita L'eau va se séparer, na mai takabulana l'homme passe. muntu anapita. Amen. Amina. Que l'homme puisse parler. Muntu aseme Oui, lion. we simba Kuya huko. yakawa Lion koya na atosi simba mutu. takuya atati muntu. Amen. Amina. Mutu Muntu azali kolo ya biloko nyonso. eko yulu ya bintu byote. Soka lobi lelo na kolia na tonda ba pakola mafuta, akolia tondi ba pakoli mafuta. Kama Pour se nasema dégager rapide. leo ntakuria ni jibe sana tumbo ya ngale banipakane mafuta. Atakuria na jiba sana tumbo na ngala vile. Mais pourquoi Sasa juu ya nini? yo ozu pouvoir? Wana beba madaraka. Mais ozo koka ko utiliser yango te. Lakini haiweze kuitumikisha. Pourquoi? Juu ya nini? Pourquoi? Juu ya nini? Quelqu'un peut répondre à ça? Mtu anaweza kujibu. Hein? Pourquoi? Pourquoi? Juu ya nini? Parce que l'homme est au-dessus de tout. Sababu mtu eko yulu ya byote. Dieu lui a donné la terre. Mungu anampatia bulongo. Réjouis-toi avec la terre que je t'ai Furahi donnée. na bulongo. C'est peu là. Furahi. Mais aujourd'hui, Leo mon a comme illimité. mtu anakuwa na mipaka. Pourquoi? Juu ya nini? Parce que Sababu l'homme a péché. mtu alitenda zambi. L'homme a préféré les ténèbres que la lumière. Mtu anapenda giza pafashi ya nuru. Si tu vis dans la lumière, Kama uko naishi munuru, les ténèbres ne régneront pas sur toi. giza aistatawala paweye. Amen. Amina. Donc, moi, mutu mususu aye na vie na yo asale quelque temps akimi. Ndio utaona Parce mtu que mwingine anakuwa maisha. azokoka eloko ezo dégager kati na yo te. Utaona mtu mwingine anakuwa maisha yako mudakika chache anakimbia juu ya nini? Ashiweze kile kiko natoka muweye. Na musala ba problème. Mukaji mambo. Omitu mais c'est moi qui a des problèmes. Eti mie njo Ou mambo. bien je ne vois pas bien. Wala mishone mzuri. Ou bien c'est quoi? Wala nini? Non, par rapport à la lumière que tu as, Kupitia na nuru iloko ça nayo. crée des problèmes. Iko natafuta mambo. Amen. Amina. Moto aza na lumière abetela nzambe maboko Mtu makasi. leko na nuru ampikie Mungu mikono. Voilà. Allez-y. Jean chapitre 1er, le 2e verset, nous lisons au puissant de Jésus. Amina. Elle était au commencement avec Dieu. Yo ilikuwa kumwanzo na Mungu. Toutes choses ont été faites par elle. Vitu vyote bilifanya kupitia yo. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. Na hakuna kile kilifanyikwa bila yeye. En elle Amina. était la vie, et la vie était la lumière des hommes. Muyeye mulikuya uzima, uzima ilikuya nuru ya watu. La lumière louit dans le ténèbre, Nuru yeye mugiza et le ténèbre ne l'ont point reçu. na Amen. giza aimupokeleye. Betela nanu Yesu maboko Pigie makasi. Yesu mikono ya nguvu. Au commencement était la parole, Mwanzo ilikuwa neno. et la parole était avec Dieu, Na neno ilikuwa na Mungu. et la parole était Dieu. Neno ilikuwa Mungu. Elle était au Ilikuya. commencement Ilikuya kumwanzo ile avec neno. Dieu. Elle Pamoja était na Mungu. au commencement avec Dieu. Ilikuwa kumwanzo na Mungu. Toutes choses ont été faites par elle. Na vitu vyote vinashikwa paka kwa neno. Amen. Amina. Nyonso oyo tomoni tomonaka Vyote kunaona vile tunaonaka était fait par Dieu. bilifanyikwa kwa Mungu. Sans elle, Bila yeye et rien ne peut se faire. hakuna kile kiliwezi kufanyika. Amen. Amina. Sans Dieu, Bila Mungu eloko moko malonga ekoko salema. te hakuna hata kitu kimoja kiakabalia kile kinaweza kufanyika. Amen. Amina. Et Dieu, c'est lui la vie. Na Mungu yeye ndio uzima.
Quand Jésus était venu, wakati Yesu alikuya, il a dit, je suis la lumière du monde. anasema niko nuru ya ulimwengu. Celui qui me suit Ula atanifuata ne marchera pas dans les ténèbres. ashitatembea mungiza. Alors les siens Na bengine lui ont abandonné. banamutupa, Baboyi. banamukatala. Il a mis lumière Analeta nuru pour sauver Bango. juu abaokowe, Bango basa nini? Ba rejeté. lakini bo banamutupa, D'ailleurs bazui lisusu babaki ye ne kulusu. banambeba tena banamutupa kumsalaba. Amen. Amina. Et j'ai compris Na que mimi naelewa kusema les gens aiment trop les ténèbres que la lumière. bantu banapenda giza sana kuliko nuru. Pourquoi ils aiment les ténèbres? Juu ya nini banapenda giza? Parce que dans kati ya molili Sababu ndani ya giza bazo profiter basala kama na bango ya mabe. beko naingililia pale bafanye mambo yabo ya mubaya. C'est pourquoi balingi ténèbres. Ndio kwa maana banapenda giza. Bo basala kama ya mabe. Ndio basi kufanya mambo ya mubaya. Diable azokosa bango Shetani kune badanganya na bisengo mokili oyo. na ifurahi ya hii dunia Biso tozela bisengo wapi? ya lola. Sisi tuko nachunga furaha ya mbingu. Me bango baza na kati ya bisengo mokili. Lakini bobeko ndani ya furaha ya dunia. Biso tozoluka bisengo ya lola. Sisi tunachunga furaha ya mbingu. Amen. Amina. C'est pourquoi il faut quitter les ténèbres. Ndio kwa maana inafai kutoka mungiza. Parce que là-bas il y a des mauvaises choses. Sababu mule muko bintu bibaya. Il y a plein de choses cachées. Muko bintu bya bibaya bya kufuchama. Des choses qui détruisent. Bile bikuna bomola. Et si je te demande Na kama bana kulomba entre la lumière, l'obscurité et la clarté, ingia ndani ya giza. entre l'obscurité et la clarté, Katikati ya giza na uwaji na nuru, kweushi na kweupe, voilà, tu vas choisir quoi? utachakula nini? Parce que si vous choisissez la lumière, Juu kama unachakula nuru, tout ce que vous allez commencer à faire vyote vile mtaanza kufanya sera exposé vitakuya waji. pour que tout le monde voit tout ce que tu fais. Juu bantu bote baone bilo konafanya. Mais si tu choisis les ténèbres, Sasa kama unachakula giza, tout ce que tu vas commencer à faire, vyote bilo ça fanya sera caché. vitakuya vya kufuchama. Maintenant, qu'est-ce que vous choisissez? Sasa munachakula nini? Swali. Vous choisissez lumière, hein? Ok. Ok. Nous sommes dans la lumière. Tuko munuru. Jésus a dit, je suis la lumière. Yesu anasema niko nuru. Celui qui me suit ne marchera pas dans les noirs. Ula tenifuata shitatembea mweushi. Moi, je suis Jésus. Mie niko Yesu. Donc, moi, je suis lumière. Mie niko nuru. Et si tu es la lumière, Na kama uko nuru, ou tu aimes la lumière, wala unapenda nuru, tu vas laisser tout ce qui est dit ténèbres. utacha vyote vile vya giza. Tango yo kangami na molili, Kama wewe unaambatana paka na giza, oko vivre, mais oko vivre comme il faut. utaishi lakini haustaishi stahili. Tu auras toujours des menaces de ténèbres. Utakuya paka na giza ikupaka kumaanisha. C'est pourquoi Batonions va vivre dans les ténèbres. Ndio kwa maana bote bale biko naishi mugiza. On les a volé quelque chose. Bale baiba kitu fulani. Très important. Kia bei sana. C'est pourquoi moi nisiko mutazui kindoki kena magie yake wapi. Ndio kwa maana kama unaona mtu anapata bulonja anaenda mbuchawi anaenda fashi fulani. Il faut wasengelo komoko ya important. Inafai ba mombe kitu kimwa kia bei. Soit mariage o yaza nango besoin. Wala ndoa iko nayo lazima. Moni ti mutu akomi na âge moko boye alingane libala te. Unaona mtu anafika mu miaka fulani tuisha kwa shipendelo yake ndoa. Moi c'est ton mobile. Mwanamke wala mwanaume. Oui. Ndio. So vous avez sema sola libala ozo lokolo ezokota wa ebimi koto. Kama unamwambia mambo ya ndoa inakuwa sasa inaingia muhiri shikio inatokea muringine. Siko bawana. Sasa ba vile lokola bisengo alola nzamba sala yango pona moto. Sasa vile furaha ya mbingu Mungu alifanya juu ya muntu. Il faut kako vivre ango. Namuna kuishi. C'est pourquoi au moins na butu ba mari de nuit. Ndio kwa maana unaona bushiku ba bwana ba bushiku. Ba bibi ba bushiku.
Bamsoma qui est un peu plus loin. Bengine banendaka tena mbari. Abi, oh, je préfère les femmes de nuit, je préfère les maris de nuit. Asema mie napendaka babibi babushiku babuta Parce que là-bas, il n'y a rien à donner. Sababu kula kuna taki mwaki ya kuleta. Il vient d'elle-même. Beko na kuya bobe. Et je me soulage, c'est fini. Na mine di mina furahi isha. Oza komi boma. Uko nejua. Tala vie abattoir. Ngara maisha bale bantu. Ils ont toujours molili. Ni paka Compliqué. Giza. Amen. Amina. Et si vous choisissez les ténèbres, Na kama mnachakula giza, vous allez vivre dans les noirs. mutaishi mweushi Et tout sera bloqué. na byote bitafungwa. Celui qui marche dans les ténèbres, Ule kuna tembea mgiza il remarquera quelque chose. ataona kitu fulani. Et vous allez sentir que tout est bloqué. Na mtaona kusema byote binafungwa. Tout ne marche pas Hakuna takimwa kikunendeka. et rien ne bouge. Na hakuna takimwa kinatenka. Au sali un pas Unaweka pamoja, vers l'évolution, le lendemain tu recules. unaendelea kidogo, kesho yake unarudia tena. Amen. Amina. Zwa vie na yo sérieux. Beba maisha yako tuna bei. Même si bato ya mabe bakangi vie na yo, Hata kama watu baba banafunga maisha yako, ozali capable ya ko se débloquer. uko na uwezaji ya kujifungula. Amen. Amina. Muto amifungulaka ye moko te soki azali na prison. Mutu ashijifungulake ye mwenye kama iko Mungereza. Il faut mutu moko ya kosauve ye. Inafai mutu fulani ya kwa mokowe. Ntango organisation ya prière ezosalema, Wakati maombi ya hivi kona il fashika, faut venir inafai kuya prier. omba. Ozomona bato mosusu baza na ba prison. Uko naona batu bene beko Mungereza. Bomoni aza na prison. Naone ko Ok, tikele Mungereza. biloko. Munenda Mais aza kumunyanganya. na deux prisons na vie na ye. Lakini kuna magereza mbili mu maisha Aza na yake. prison physique. Eko na gereza Aza hii na tuko prison naona. spirituelle. Na gereza ya mukiro ila tuone. Tata na bana bakangi ye. Baba bana mfunga. Bana batikali isolé. Batoto banabakia vila bana baba. Batikali siko ko détruire ndako na ye. Banabakia sasa tena kubomola kulabisha nyumba yake. Amen. Amina. Parce que tu es bloqué. Sababu kumwenye kufungwa Tu peux rien faire. hawezi kufanya kintu. Le diable t'a bloqué. Shetani anakufunga. Tu peux rien faire. Hawezi kufanya kintu. Il faut bima na prison. Inafaa utoke Mungereza. Obima na noir. Utoke mweushi. Okota na lumière. Uingie munuru. Tango moyo ezobima. Wakati yuwe iko natoka. Chaque tongo. Kila asubuhi. Ezali moyo ya justice. Inakuya jua ya haki. Mais moyo ezobenir bato mabe na bato ya mala. Na ile jua iko nabariki bantu bazuri na bantu babaya. Lui il fait que la loi de nature que Dieu l'a donnée. Yeko nafanya sheria ya ulimwengu ile Mungu anampatia. Et ce qu'on a violent, Na kama uko mwerevu, je peux te donner un petit astuce. naweza kukupatia kitu kimoya, Oui, un petit médicament. dawa fulani, Ça peut te libérer. naweza kukufungula. Tu te sens bloqué. Unajishikia siku mwenye kufungwa. Rien ne marche, tout ne marche kitu pas. kinaendeka, vyote haviendeke. Entre dans la prière. Ingia ndani ya maombi. En jeûne ou quoi, mais Kufunga entrez d'abord dans la chakula, prière. lakini ingia ndani ya maombi. Ce qui n'a pas besoin de prier, Kama bushiko hauweze komba, viens, on prie pour toi. kuya wakombee, On prie pour toi. batakombee. Tu prends la force. Unapata nguvu. Tu vas aller prier. Utenda komba. Amen. Amina. Tu fais des prières de 3 jours. Unafanya maombi ya mashiku 3. Tu peux aller même au-delà de ça. Unaweza kwenda hata mashiku kupita Mais ile prenez seulement 3. 3 jours. We beba tumbele mashiku 3. Toute la nuit. Bushiku bote. En tout cas, prenez ton temps parce que c'est ta vie. Beba yo, chukishikia buchungu ni maisha yako. Tant que bazo loka yo, Wakati bobeko na kuloka, yo koto zo bondela. we uko ingambo kunaomba. Moto ya losambo. Moto ya maombi Ekendaka esika esprit ezali. inendaka fashiro iko. Amen. Amina. Avec des sacrifices, Na matoaji tu vas gagner. utawina. 3e jour, Siku ya 3 olamuki na 4h. unalamuka saa ya 4. Seigneur, moi je voulais voir l'aurore. Unasema Bwana, mimi napenda kona ile jua ya asubuhi. Voilà. Moya tongo. Ile jua ya asubuhi ile. Nalingi na mona. Mimi napenda nione. Moya justice. Ile jua ya haki. Tala. Ngaria. Bandoki bakoko mona eloko wana te. Baloji abazikona kile kintu.
Tango yango ezobima. Wakati uko Il faut natoka bango basisa musala ba bima bakende. inafaa ibo baishe kazi mbio batoke bende. Bango ese bakize yo. Bo kama banakuchongea Basali wa kyosala. banafaa bila Mais wanazofanya. toi le matin, Lakini weye vers 4h, 3h30, ça dépend ya temps ekobimela. ile masaa 4h 3h30 saa yote Yo lotatoka. lobi ngai fona mona yango. Nasema mie nafaa Tu nione. prends ton balai. Unabeba Balai. kifakio. Voilà. Un nouveau. Kifakio kia sasa. Moi ça nettoie la maison. Unaanza kufakia munyumba. Tu pries. Unaomba. Tu nettoies, tu pries. Unafakia unaomba. Tu nettoies en priant. Unafakia unaomba. Amen. Amina. Tu bénis ta maison. Unabariki nyumba Là où yako. ils sont venus Unabariki. maudire. Pole Toi, pombe tu kona bénis. lahani wako Avec la unabariki. puissance de la Na prière que tu uwezo as, ya maombi uloko nayo. commence à nettoyer la maison. Unaanza kufakia munyumba. Prends toute la saleté. Unabeba uchafu bote. Le mets dehors. Unaweka Ce qui nje. a brûlé, brûlé. Kama kukubia kuchoma choma. Et pendant la journée, Lakini sasa mchana le soleil est là. yuwa iko kwako. Tu pries. Unaomba. C'est toi le soleil de la justice. Wewe ndio yuwa ya haki. Moi, Mie comment acquiser? banenchongea. Je ne sais pas où, Mishijua sema mais wapi. je sens Lakini que nashikia. tout ne marche Ya pas. kusema kuna kile kikunendeka. Tout est bloqué. Vyote ni vya kufunga. Moi, je vois la lumière, Mimi naona nuru. mais mon esprit est dans les ténèbres. Lakini nafsi yangu iko Libérez mkiza. mon esprit. Fungula roho yangu. Amen. Mina Tu seras débloqué. utakuwa huru. Chaque temps que tu sens qu'il y a quelque chose qui ne va pas, Wakati wote kama unaona siku kitu fulani kiendeke. fais-le. Fanya vile. Tu sais ce que le diable peut encore t'injecter? Unajua kile shetani anaweza tena kutupia. C'est la peur, Ni boka. soit la honte. Wala aya. Tu peux faire ça chez toi à la maison, Unaweza kufanya vile kwako. mais pour sortir, Lakini juu ya kutoka ça sera un problème. itakuwa mambo. Là aussi, les problèmes commencent à persister. Pale ndio mambo inaanza kujama. Amen. Amina. Diable soka kangi, Shetani kama anafunga après sa opportunité mon côté au bilan. asiletake muda hata moya. Il faut que l'homme fort vienne te libérer. Inafai mtu wa nguvu kwa kufungule. Il ne peut jamais te donner l'occasion de sortir. Asiwezi kukupatia bahati ya kutoka. Il n'y a que Jésus qui peut nous libérer. Mpaka Yesu ndio anaweza kutufungula. Et tant que moi eza kobima, Wakati uko natoka ezali moto. inakuwa ni moto. Lumière tozomona we. Nuru tuko naona hii. Ce n'est pas la lumière où il y a des courants épeli. Aina nuru ya C'est du feu. moto ya umeme iko na choma ni moto hii. Oui, eza moto. Ni moto aina ya umeme. Soki moto wane pusani na semwa muke. Kama ile moto inashuka kwa kiloko tutalungula. C'est clair. Hii kuna Mais eza ngaza. moto. Na lakini moto. Et moto wana. Na ile moto Eza wana. iko pale. Peut déchaîner yo. Juu ikufungule minyololo. Amen. Amina. Loba nzambe na moi. Sema Mungu wajua. Nzambo akeli moi pe Mungu biloko la nyonso. yua. Maboko na ngai ya ngoyo. Mikono yangu yoi. Etondi na ba chaîne. Inajazwa na Eza ya minyololo. kokangama. Ni ya kufungwa. Vi na ngai zo marché malamu te. Maisha yangu aendeke mzuri. Soki namoni moto azwi, Kama mimi naona mtu ngai ezosala nga anapata. malamu te. Nishishike mzuri. Nazotala nazobunda na vie, Niko na garia maisha. me nazozwa te. Lakini shipate. Maboko na ngai ya ngoyo. Mikono yangu yoi. Katanga ba chaîne. Unikate minyololo. Na moto na yo ya nguya. Kupitia moto yako ya E uwezo. libere vi na ngai. Ifungule maisha E yangu. bimisa vi na ngai. Itoshe maisha Na yangu. ténèbres. Mungiza. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amina. Naniki moto maloba, je suis la lumière. Napenda mtu mwasema niko nuru. Naniki déclarer encore. Je sens qu'il faut Napenda déclarer encore. useme mzuri. Je suis la lumière. Niko Je suis la nuru. lumière. Je suis petit Dieu. Niko Je Mungu, suis Mungu petit wa Dieu. kioko. Ma bouche a la parole. Ma Kino bouche changu a la kiko na parole. neno. Ma bouche a la puissance. Kino Ma changu bouche a kiko la na puissance. uwezo. Neutraliser Juu ya Pénétraliser. kumwangalisha. toute force de ténèbres. Uwezo Toutes yote portes ya de ténèbres. giza. Moi, je ne vivais pas dans les ténèbres. Moi, je ne vivais pas dans les ténèbres. Jamais, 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 jamais. Jamais, Kamwe, jamais, kamwe. jamais. Moi, je vis dans la lumière. Niko Moi, je naishi vis dans la munuru. lumière. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Eko Kisamandengo Lobi. Amina, vifashike vile unasema. Amen. Amina. Nous sommes la lumière. Tuko
tuko nuru, Nous sommes dans ce monde tuko pa hii dunia et nous éclairons ce monde na tuko na ngaza hii dunia par la présence du Saint-Esprit, kupitia wapo wa Roho par la puissance du Mtakatifu, Saint-Esprit. kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Nous éclairer Tuko na mon dos. ngaza hii dunia. Kolingaka te siko ozovanda, Usipendaki hapanaka kupenda fashi uko nekala, oza na courant, hein? uko na umeme, Mais mwinde ezaka na ndako. lakini lampi inakuwa paka munyumba. Na ndako pe ampula yango ya muke Kale ka ampulu kale ka kaloko munyumba, ya 1000 francs. kale ka 100 watts. Libanda, Inje mulili. ngiza Somba ta ya 1000 famille balé. uza ta 1000 francs mbili, Ba soki ezaka soki 500 francs. ile masoke kama ni 500 francs Ozanga ngote, hauna nayo, otiango wana. weka Éclairer libanda na yo. yangaze inje ya nyumba yako. Soki homme fort aye, Kama mtu wa nguvu anakuya, po kota na ndako na yo. ingie mu nyumba yako. Eloko alibose ko bangise nini? Voilà, kitu kia kwanza kitamwongopesha ni moto Lumière. ile. C'est pourquoi moi na kati ya molili so kurenza te, Ndio kwa maana mungiza kama moto hainako, makambo mabe ebele esalemaka. mambo ya mubaya ya mingi nafanyikaka, Parce que sababu bato baza na molili. batu beko Eza mungiza. temps na bango Ini wakati yabo ya kosala mabe pendant tout ce ya temps-là. kufanya bibaya mwile wakati. Siko tangu yo olongoli molili, Sasa wakati ile wewe unatosha ngiza, épargner quelques problèmes mauvais na vie na yo. unatosha kwa mambo ingine mubaya mu maisha yako. Amen. Amina, Amen. amina. Biso toye kotia lumière, Sisi tunakuwa kuweka nuru, balinga biso te. abatupendake, Non. Balinga biso te. abatupendake. Mais bao baso ba ventir. Lakini bali tubeko na landalanda bale Bato ebele bazolanda batu bango. ba mingi beko ne bafuata. Oui. Ndio So botaye na kati, il y a même pas Dieu. kama unaangalia mule ndani hamuna hata Mungu, Mais bato Lakini- ebele bazolanda bango. batu ba mingi beko ne bafuata, Parce que bato balingi ba vivre na molili. sababu batu wanapenda baishi mungiza, Bato balingi ba grimace. banapenda tu bya kutetemeshana bile. Oui. Mais siko bazomemona mwinda. Lakini fashile beko na kupeleka ku mwangaza, Des fois tu peux croire que ça passe temps. pale unaaminia kusema ni kupitisha wakati, Mais alors que ce n'est pas ça. nayo haina ta vile. Amen. Amina. Ésaïe chapitre 9, verset 1er à 2. Ésaïe chapitre 9, du premier verset au deuxième. Alors prenez 2, peut-être ça peut tomber à 2. Le deuxième. Oui. Le peuple qui marche dans les ténèbres voit Voilà. une grande lumière. Taifa ile ilianza kutembea mungize kaona nuru kabambi. Sur ceux qui habitaient le pays de l'ombre de la mort, Kwa pale balianza kuishi mu inchi ya kivuli kya mauti, une lumière resplendit. nuru kabambi. Tirant le peuple nombreux, Taifa ya mingi Dieu lui accorde de grandes joies. mune baleta furaha munene, Il se réjouit devant toi, beko na furahi mbele yako, comme on se réjouit à la moisson, vile beko na furahi mkuvuna, comme on pousse des cris d'allégresse au partage du butin. wakati Amen. beko na lalamika Amen. na furaha mukukabulana bile baripokea barinyanganya muvita. Amen. Amina. Voilà. Le peuple qui était dans les ténèbres, Taifa ile ilikuwa mungiza, du coup, il voit là une grande lumière. bakaona nuru kabambi, Il vivait dans l'ombre de la mort, banaanza kuishi mukivuli kya mauti, une grande lumière. nuru kabambi. Amen. Amina. Le peuple qui était dans les ténèbres, Taifa ile ilikuwa mungiza, du coup, il voit Jésus est là. mala moya mubanaona Yesu Jésus qui pale est la lumière, anaingia munuru, il a amené la lumière sur la analeta terre. nuru pa dunia, Et les gens vivent dans la lumière. na bantu beko naishi munuru. Les gens qui étaient dans les ténèbres, Bale balikuwa mungiza, ils voient du coup une grande lumière. bakaona mala moya nuru kabambi Il vient inakuya pour donner la vie. juu ya kuleta uzima Il vient pour donner la paix. na kwanza kuleta amani, Pour que le peuple de Dieu juu taifa ya Mungu commence à se réjouir. ianze kufurahi.
pour que le peuple de Dieu juu taifa ya Mungu vit en paix. iishi musalama. Jésus c'est lui le maître de la paix. Yesu yeye ndio mwalimu wa amani. Soka koti na vie na yo. Kama naingia maisha yako. Atali kamwezalaki ndenge nini? Ataka mama ulikuwa namna kani? Tangu ya koti yango. Wakati anaingia ile mambo. Likamboane kwa makimya na vie na yo. Ile mambo italeta amani mu maisha yako. Na yako présenter mtu moko Jésus. Niko natambulisha mtu moya Yesu. Devant tes problèmes. Mbele ya mambo yako. Devant la maladie. Magonjwa. Kombo na Yesu régner na vie na yo au nom de Jésus. Jina la Yesu itawale mu maisha yako mu jina la Yesu. Bande ko sala misale zo simbate. Unaweza kutumika makazi ya ibambe. Parce que maboko ezalaki sec. Sababu mikono ilikuwa ya kukauka. Que le sang de Jésus na damu ya Yesu soit versé sur tes mains au nom puissant de Jésus. Imwangike pa mikono yako mu jina la uwezo ya Yesu. Efungula misala na yo. Ifungule makazi yako. Nazolo bato zalaki koteka biloko ya mike. Ataka mureza kushatu bitu tuloko. Moi j'insiste sur les conteneurs maintenant. Inakazisha pa ile ma conteneur ile. Et ça va se réaliser dans ta vie au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yo zaki na marché. Walikuya mu soko. Ozana table ya 1 mètre. Uko na kameza loko tu ka metre moya. 1 mètre. Ka metre tu moya. Table na yo. Ndio meza yako. Mikolo ezoya. Hii mashiku kuna kuya. Table no ekotonda. Meza yako etayala. Table wana. Meza. Est comme insuffisant. Hina kiloko. Oko defa ya muninga. Utakongola ya jirani. E oko kakaka te. Aisena ka. Yo fobi mana table wana. Yena fa utoke meza. Okota na boutique. Wingie mu boutique. Ezoko kisama na vina yo no de. Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amina. Ce sont les péchés qui nous ramènent aux ténèbres. Ni zambi je kunetupeleka mungiza. Et ceux qui obimi na monde Na wana. kama unatoka muile ulimwembo. Ozui Jésus a comme maître ya vina yo. Unabeba Yesu anakuwa mwalimu wa maisha yako. Molili ekokima yo automatiquement. Giza itakukimbia mara moja. Amen. Amina. Molili na lumière. Giza na nuru. Bakoki jamais ko marcher ensemble. Abawezi kamwe kutembea pamoja. Amen. Amina. Otambolaka na nani? Unatembeaka na nani? Kamaradi nini ukabolaka na ye makambo na yo? Rafiki kani ulo unaambiaka mambo yako? Etadam na ezali nini? Na ndani mwake mkuje. Soki etadam na ezali mabe? Kama ndani mwake mko mubaya. Moyo pe marcher ekozala te. Na muna tena uendelea isaku yako. Poza na tendance opesi ba projet na yo. June kalaka tunapenda mia kumupatia na tendance bokabula na ye. Madalisho yake unapenda kwanza kumwambia maisha yako. Nde sika yepazo etufe. Jo fashile na yako nenda kuvinya. Amen. Amina. Nazo séparer yo. Niko na kukabula. Na ténèbres. Na ile giza. Ozondima? Uko na chika? Lobi tango ekokisami. Kesho pale mtatibisika baba. Banenyacha. Yo mama ngala lelie papa. Kama nakuya mama na mimi nakulilia baba. Soki yo papa ye na lelie mama. Kama we baba unakuwa nalia mama. Moto nyonso aza na molili na vie na yo. Mutu yote uko naingiza maisha yako. Ako lisusu te au nom de Jésus. Sitakuweza tena mchina la Yesu. Moto nyonso oyo azoya. Mutu yote leko nakuya. Lokola mutu malamo. Sa mtu mzuri. Pona koluka ko détruire vie na yo. Kwa kulabisha maisha yako. Moto wana par le nom de Jésus. Ule mtu mchina la Yesu. Akomona puissance ya Nzambe. Ataona uwezo wa Mungu. Gloire au Seigneur. Utukufu kwa Bwana. Moto nyonso azoya koluka ko détruire vie na yo. Mtu yote leko na kubomola maisha yako. Yo sala kaka boye. We fanya tu paka hivi. Yo sala kaka boye. Fanya tu paka hivi. Ndengo zo sala boye. Wakati uko nafanya hivi. Tozo lié. Huko nafunga. Nazo lié. Niko nafunga. Ndenga nazo lié. Vile niko nafunga. Ekipe moto te. Azala oncle. Akwe muyomba. Azala moto a quartier. Akuye mtu fulani. Azala moto musika. Akuye mtu ambari wa muta ya famille. Akuye wa mfamilia. Niko natafuta maisha yangu. Lelo. Par la lumière éternelle. Par le nom de l'Éternel. Nazo lié. Niko nafunga. Force nyonso. Force nyonso. Force nyonso. Force nyonso. Oye lukakangana mabe. Ele makangana mabe. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth.
Lobanga na vandi na lumière. Mimi nikala munuru. Nazo dominer. Ténèbres. Kisa. Ekorenye lisusu te. Na vie na ngai. Maisha yangu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Olbi ténèbres. Kisa. Nazo tia lumière. Na wekweka nuru. Nazo tia lumière. Niko nakweka nuru. Bon Nzambe na ngai. Mungu wangu. Amona ka ténèbres lokola lumière. Yango nazo tia lumière. Makambo sala ka pona ngai. Ya ko détruire vie na ngai. Lelo. Ekobima polele. Lelo. Ekobima na poisa. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Naniki moto moko tia maboko mbale. Napenda mtu weke mikono mbili pa kichwa. Weka mikono mbili pa kichwa. Obi Seigneur Jésus. Sema Bwana Yesu. Maboko na tia na moto. Mikono inaka pa kichwa. Eza yanga te. Haina yangu. Eza ya yo. Ni yako. Tia lumière na vie na ngai. Weka nuru mu maisha yangu. Tia lumière na vie na ngai. Weka nuru mu maisha yangu. Ténèbres. Kisa. Erenye lisusu te. Usitawale tena. Na vie na ngai. Maisha yangu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Loba Seigneur Jésus. Bwana Yesu. Bimisa. Kati na ngai. Ndani mwangu. Puissance nyonso. Ya ténèbres. Ya kisa. Kati na ngai. Ndani mwangu. Erenye lisusu te. Usitawale Nabanda kubanga yo. Nianze kukongopa. Nabanda kotosa yo. Nianze kukutii. Nabanda salela yo. Nianze kukutumikia. Na vivre yo. Nikuishi. Na vie na ngai. Maisha yangu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Loba ténèbres. Sema giza. Okuvivre lisusu te. Hautatawala tena. Kati na ngai. Ndani mwangu. Ténèbres. Giza. Na vie na ngai. Mu maisha yangu. Oza lisusu te. Haunako tena. Ténèbres. Giza. Kati na ngai. Ndani mwangu. Bima. Toka. Ténèbres. Giza. Bima na vie na ngai. Toka mu maisha yangu. Ténèbres. Giza. Bima na vie na ngai. Toka mu maisha yangu. Ténèbres. Giza. Bima na vie na ngai. Toka mu maisha yangu. Ténèbres. Giza. Bima na vie na ngai. Toka mu maisha yangu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Même l'homme le plus méchant du monde a besoin d'amour. Même un grand voleur a besoin d'amour.